Aranta, sonjpeus deus diwan? Oa kepelzo, apadal, Henton eus broit abaoe. Pele douz deus diwan, hogen ar skolioù, ar skolajou. A listeo a gen d'ar da zigem er bugale, krenardet. Evit pourchas deo, un doare dibar da zeski, a da greski. Krouerien a krouerezet ar skolioù ziwan a zo bremañ o tostad deus o leve. Un drecht arrozennement o deus skeur de devad in ourak tres. Ouspenn daou egen vloaz ar ler eo diomni bremañ da stabilat dazon ur skolioù. En despet d'an dud a jonj deo, ezio gouel ur komz ur yez nemeken. E peus ket a vugale, bevañ rez, spell deus breiz. Ne velez ket re penaos e c'helfez kemer perz en dro? Ur menoz on eus. Ur menoz on eus. Ur menoz on eus. chikore deo ar skolio diwan gant ar randvro an departamantoù anti-esker. Met gouzet a rezoar, ne ket a war. Rankout ora de ziwan, kaoui de arc'hant, il yar aral. Avei peieng ar hargaou a ken da yel de greskañ. Eveldom moarvad, peus kemeret perz e d'ar voudou a bepseurt, evit ar c'hantaoui diwan. Festounoz, 30 pouces, gwerzha deizadurioù. A gevel just tiki jitambola. Choumara en doa real a neo keken an avezit. A roadennou. Ezomp zo diouzit. Neus ket anv e rofez an anter deus ar pez ar c'honeez evel just. Met maouez ez mat, tamm a tamm, e vo gwadev rago da diwan. A malus e dare ya wang lakad e pleust an gro lavarman. Bem miz e c'halez rei en un doar reoliek a simp ar samat bihan. Hag a deuio da vaga a da reinerz da wagen ar skolioù diwan. Deus ta d'ober un tamm tro war an lerien, we, pek diwan, pek bezedach. Kont ar embarnout. Konteng ur amarna. Kontaron barnou. Kontañ ur amarna.